First, kain ni baby ng patatas. O, mashed potato. Sarap. Ang sarap-sarap naman. Sarap. Sarap. Konti lang, ha? Nam. Konti lang, baby. Konti lang. Sarap. Ang sarap-sarap naman. Sarap. Ang sarap-sarap. Nung pogi naman kumain. Ay, sige pa. Konti lang. Konti pa. Pinapakita na Kuya Blue, kumakain na ako. Oo. Ay, niluwa. Sige, konti lang. Ay, hindi niya nilululo. Nilululon niya, baby. Nilululon. Yan, konti lang. Okay na, sarap. Yan. Mamam naman. Daddy na lang, daddy. Daddy lang tubig, ha. Oo, yan. Dede. Daddy ikaw. Dede, inom. Inom. Sarap. Sarap patatas. Unang kain mo yan, ha? Wow.